Promé di ougùstùs, artíkulo 5 di Landsverordening Regeling Consumentenkrediet ta drenta na vigor. Esei ta nifiká ku a partir di e fecha aki, krédito, ban pone, di institutonan finansiero na konsumidor, dus consumentenkrediet, ta bai tin un máksimo di porsentahe di interes ku por wòrdu kobrá. Den momento no aki no, promé ku esaki no tin regulashon i nos tin 2, 3 aña ta trahando riba e lei aki, riba e invulling, i awe mi ta anunsiá ku 1 di ougùstùs e artíkulo 5 aki ta drenta den vigor, lokual ku ta nifiká ku tur akuerdo di préstamo despues di 1 di ougùstùs no por tin un persentahe di interes efektivo mas haltu ku 25%. Den momento aki nos sa ku tin diferente produkto finansiero ku ta karga un interes muchu mas haltu ku 25%, i pa basta tempu esaki a bin a wòrdu señalá komo un, pone un sobrepeso riba loke ta e personanan ku ta hasi e tipo di préstamonan aki, i tau ta nesesario pa introdusí un kuadro legal ku ta maksimaliseer e interes ku por kobra riba e tipo di préstamonan aki. E lei aki ta drenta den vigor di 1 di ougùstùs 2026 te ku fin di otro aña pa nos por evaluá si ta bai sigui redusí e porsentahe di interes aki. Idea ta ku nos kier den tempu baha e porsentahe di interes aki mas, pero nos mester make sure ku e ta keda balansá den merkado tambe, i pa motibu ei nos ta introdusí esaki pa un periodo di 1 di ougùstùs te ku fin di 2027.